Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Huawei P30 arka kapağı değişiminin nasıl yapılacağını göstereceğim. Öncelikle bu telefonumuzun arka kısmını bir fön yardımıyla ısıtıyoruz. Yeterli ısıya ulaştığında da çıkarma işlemine başlayacağız. Evet, şimdi sizler için en uygun olan bölümden kapağı kaldırmaya başlayabilirsiniz. Burada mümkün mertebe ince ve plastik malzeme kullanmak daha sağlıklı olacaktır. Evet, kapağımızı sorunsuz bir şekilde çıkarttık. Şimdi ise kapağı takmadan önce yapıştırıcıyı süreceğimiz bölgeyi güzelce temizliyoruz ki kapağımız daha rahat bir şekilde ve güzel otursun.
Yapıştırıcıyı sürdükten sonra yapıştırıcının yoğunlaşmasını beklemek için çok kısa bekliyoruz ve sonrasında kapağı kapatıyoruz. Kapağı düzgünce oturttuktan sonra bu ve buna benzer kancalarla arka kapağın ekranla sıkıştırıp bir yarım saat yapıştırıcının kurumasını bekliyoruz. Ve sonrasında işlem tamamlanmış oluyor. Videolarımı faydalı buluyorsanız beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.